Sabab palah waktu ini apabila sudah lewat kada kebulik lagi. Semua si mayit nang baik dan jahat pasti menyesal. Kenapa aja nang baik jadi menyesal? Hanya si mayit itu cita-citanya, ya Allah bulikakan ulun ke asam-asam. Baab aja Tuhan beli ke asam-asam. Hendak menambang lagi kah? Hendak kawin lagi kah? Kada ya Allah, ulun hendak beramal. Samalung ulun beramal kebajikan sedikit. Kai nikah pahala amal kebajikan nyamannya aku nak menambah lagi. Ya Tuhan kada kawal lagi boleh. Jadi kita hidup dunia ini hanya sekali. Nah, dalam dunia ini kita gunakan waktu sebaik-baiknya. Yang jahat bang nang banyak dosa, oh jelas menyesal melihat siksaannya, merasakan siksaan Allah, ingin balik ke dunia juga. Nah, jadi kita gunakanlah waktu sebaik-baiknya, mudah kita dapat taufik hidayah. Sekali beramal, sekali lagi kita beramal, merasa lezat. Sekali membaca salawat, nyaman, lezat, baca lagi. Amalan yang paling mudah, paling nyaman di zaman kita ini banyakin salawat. Ulun bisa belang ke rumah Habib Hasan bin Muhsin bin Husin Al-Haddad ya. Sidin itu di Tegal. Ulun mengambil ijazah Rotibul Haddad lawan Sidin. Lalu ulun mengucap di hati, mudahan Sidin menasihati. Soalnya Sidin menasihati, jadi Sidin nang paling mudah, paling nyaman amalan di nyaman ini salawat banyakin di Sidin. Nah, kita membaca salawat itu sekalipun kada ikhlas, membaca salawat pindah banyak menguncing mintuha, insyaallah berpahalanya. Sabab Allah Ta'ala memandang Nabi yang disebut. Yang kedua aja sini nang paling bagus amalan nang mudah di akhir zaman itu banyakin berdoa, mendoakan orang banyak, mendoakan orang lain. Bahkan kita tuh berdoa di hati aja ya kah, duduk di hadapan Allah, melihat kawal berjalan, mudahan ini berusaha berhasil kita. Itu doa aja lo. Melihat babinian lalu berdoa di hati, mudahan lakas balaki. Itu namanya kasih sayang. Kita mendoakan. Apabila kita mendoakan orang lain macam-macam doa, ujar malaikat walaka mislu dzalik. Kita mendoakan kawal sugih, ujar Tuhan ikamkin akan disugihakan jiwa. Kita mendoakan kawal mudah lakas babini, nah kita pun kena akan dikawinakan jiwa. Bisa kita bini kita ampat ikung ya lah. Nah, bisa. Jadi kita nampakkan kasih sayang dengan mendoakan orang banyak. Salah satu tanda wali abdal inya ketujuh mendoakan orang lain. Di almarhum bangsa kumpul tanda wali abdalnya berdoa ketujuh dengan jam. Apabila berdoa sakampungan didoakannya. Ayat. Nah, ini akhlaknya Rasulullah, Nabi kita, kekasih kita. Mudahan kita bisa menyenangkan Nabi, bisa kita tuh menggembirakan Nabi. Nabi itu selalu perhatiannya kepada kita. Yang awal dibangunkan daripada kubur itu adalah Rasulullah. Setelah Nabi itu dibangkitkan daripada kubur, apa yang ditanya Nabi, mana umatku? Kada ada Nabi itu menjadi mana cucuku, mana anakku, mana biniku. Kamu kita pengawal dibangkitkan, mana biniku nang hapok itu ya kan? Nabi perhatiannya kepada umat luar biasa.
kasih sayangnya Rasulullah. Rasulullah itu malah kada mati. Apa yang dikerjakan umatnya Nabi melihat. Jadi Nabi itu bisa menangis, bisa tertawa. Kita harus sadar apakah aku ini banyak menyenangkan Nabi, apakah kita ini banyak menyedihkan Nabi. Kata Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, salah satu jalan menyenangkan Nabi itu menuntut ilmu, mengamalkan ilmu, membagi-bagi ilmu. Nah, alhamdulillah di Asam-Asami banyak majelis, banyak ulama, banyak nang bakas tambatan Darussalam. Alhamdulillah Nabi senang. Mudahan ulama sama ulama ini bakasih sayangan. Jangan nang bahasa sambatan. Nah, kasihan nang bingung nang mengaji. Nah, bahasa sambatan bahihikian. Nah, harus kita bersatu, sama-sama niat dakwah, sama-sama kita hendak menyenangkan Rasulullah. Di zaman Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, apabila beliau mengadakan majelis, Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas datang. Apabila Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas membuka majelis, Habib Ali datang. Ini ulama dahulu saling kasih mengasihi, saling cinta mencintai, hendak menyenangkan Rasulullah. Kata Imam Ghazali, apabila ulama sama ulama bahual bermusuh-musuhan, bahihian, sampai pulang bawa jebahnya bukan majelis, habis amblokku terbagi. Nah, itu jasidin niatnya kan ikhlas, niatnya salah hanya menjadi dunia. Datuk Kalampayan datang di Makkah setelah 35 tahun singgah siling di Jawa. Para ulama-ulama di Jawa itu menyambut kedatangan siling. Pokoknya 2 bulan itu kayak hari raya, saling berbagi ilmu, saling berkasih sayangan, saling berpuji-pujian. Itu menunjukkan ilmunya manfaat, menunjukkan ilmunya datang dari Rasulullah. Ilmu yang datang dari Rasulullah itu mendamaikan, mensatukan, berkasih sayang. Di zaman Al-Habib Ali bin Abdurrahman Kuitang lawan Al-Habib Ali bin Husain, murid lawan guru berpuji-pujian. Ada tamu nang belang kepada Habib Ali bin Husain Al-Attas. Al-Habib Ali bin Husain Al-Attas ini muridnya Habib Ali Kuitang. Bib, doakan ulun bib supaya usaha ulun ini sukses. Wajah Habib Ali bin Husain Al-Attas nang mustajab doa datangi gue ngoku je sini. Habib Ali Kuitang. Habib Ali Kuitang tu mustajab berdoa. Apabila beliau membuka majelis, apa yang disampaikan beliau, jamaah ini menangis. Kata-kata beliau itu menyentuh. Beliau itu adalah kekasih Rasulullah. Ikam minta doa lawan Habib Ali Kuitang. Itu mustajab mana doanya. Ada lagi datang jamaah kepada Habib Ali Kuitang, bib ulum batakun masalah. Apa jawaban ini masalah? Jasidin datangi muridku Habib Ali bin Husain Al-Attas. Ini itu alim pada aku. Nah, ini sifat ulama pewaris Rasulullah, saling mengutamakan yang lain, saling melebihkan yang lain. Kalau kita sepalih lawan saya aja, lawan anak aja, anak ini Allah Al-Kabir ya kah, kabir dosanya ya kah. Nah, itulah sifatnya ulama-ulama pewaris Rasulullah, saling puji, memuji, memakai akhlaknya Rasulullah.
kita pun jadi umat Nabi bakasih sayangan, berpuji-pujian, kita hendak menyenangkan Rasulullah. Ini apa kawin begini bilang bakal lahija. Lagi awal ramija laki bini ayang sayang. Bah sudah 10 bulan bangsat bungul dia kan. Kalau betul cintanya mengikut Nabi, orang cinta dengan Nabi, akhlaknya baik, sifatnya baik, kalamnya, ucapannya adalah baik. Jadi kita pakailah sunnah Nabi, hukum-hukum Nabi di rumah tangga kita, supaya kita ini rahmatan lil alamin. Nah maklum kita berumah tangga pasti ada cok-ceknya ya lah. Lamun bini pina mamai kita ingin mengamalkan sunnah Nabi, mengalah ya. Habisakan bini mamai, laki berdiam ya. Rimba habis hanya pin bocap, adakah mamanya lagi nang disampaikan? Ada kimek. Kalau bisa rekam ya kah? Mengalah, jangan bakal kanjangan. Nah, jangan bakalah. Laki bamamai mengalah aja dan berlawanan, atau piannya manja melawan bini pina bamamai mau berarti banjang dia ya kan. Nah, insya Allah bini ambis sangit melihat nang bina ma'alif ya kan. Pokoknya judulnya kita ini rahmatan, pakai kasih sayang, ikutilah akhlak-akhlaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kayak bagi hendak mengikut Nabi, lamun kada mengaji, harus dengan ilmu. Nah jadi usahakan menuntut ilmu ke majelis hendak menyenangkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah alhamdulillah pada ini malam kita mengumpul membaca salawat, membaca pujian. Mudahan salawat dan pujian ini berbekas di hati kita, sehingga merubah hati kita menjadi baik. Tiap-tiap penyakit ada obatnya. Di antara obat penyembuh penyakit adalah salawat. Sekali kita membaca salawat, kita mendapat 10 macam rahmat kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita ini kebanyakannya apabila pembacaan mengantuk, apabila pembacaan kadang merasa manis. Kata Imam Ibnu Athaillah, apabila ikam pembacaan baca salawat kadang merasa manis, itu menunjukkan hati ikam banyak penyakit di sini. Nah ini sama bandingannya, pian sedang sakit dibawakan minantu hadai nang paling manis, wadai apam kah, wadai bingka kah, pian rasai bingkanya kan apa aja pahit. Kada ada gulanya kah? Wajah namaulah membawakan gulanya banyak. Kenapa? Kada merasa manis, lidahnya sakit. Nah ini harus kita pahami. Aku membaca salawat, membaca maulid adalah merasa lezat. Apabila kada ada merasa lezat, menunjukkan hati kita ini banyak penyakit. Penyakit apa nang banyak yang menimpa ke hati kita, kata Imam Ghazali, adalah sombong, hasad, dan ria. Apa pahaman sombong? Merasa lebih dari yang lain. Nah bisa timbul merasa lebih itu waktu kita berkumpul nih, nah ya kan. Bahja pindahnya nang di majelis nang paling berduit, nang paling sugih aku jayaka. Karena timbul merasa lebih sugih, maicihi bisi hapi 2 buting bisi kawan nang di
menang dihigani HP-nya Cina. Bahasa hampas kada bunyi lagi ya kan. Aku bisi HP aja 2. Lalu timbul rasa sugih. Padahal bisi HP 2, kada duanya kada berpulsa. Kada ada kotanya. Nah, jangan merasa sugih. Yang sugih hanya Allah Ta'ala. Kasugihan yang ada di kaya kita ini hanya cicipan, hanya pinjaman. Datang apa dudik? Adalah pian keluar dari pada rahim itu membawa duit, membawa baju. Semuanya baju lanjang. Pian ingin baju lanjang, ulun baju lanjang. Ada jadi kampungku baik nang keluar dari pada rahim itu berjilbab. Itu kisah aja itu. Sekalinya cawat mamanya tergantung. Kisah. Nah, jadi kita tuh jangan sombong. Ingat akan hamba. Hamba tuh kada bisi kekayaan. Yang kaya yang mutlak hanya Allah Ta'ala. Nah, yang baik itu berzikir, banyak membuangi nafsu tadi, Pang. Tidak ada yang hebat, hanya Tuhan. Sehingga nafsunya itu hilang. Kadang-kadang kita tuh timbul merasa ibadat. Banyaknya aku bisa ibadat, rasanya nang ibadat di sini aku ya Kak. Kenapa timbul merasa banyak ibadah? Caihidah ini bakunat. Nah, aku aja banyak sujud, banyak sembahyang. Padahal ada tujuan, dah ini bina bakunat ini bisa ditangkap lawang aja ya Kak. Nah, aja gue langsung kumpul ibadah banyak, belum tentu dijadikan Tuhan. Pasti ada aja rusaknya ya Kak. Nah, pokoknya kita merasa ibadah banyak kada pas, hati banyak rusak. Tawadu itu adalah sifatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Salah satu tanda ketawaduannya Nabi apabila Nabi itu mendapat sahabat silin berduhulu nang memberi salam. Karena musim berdudik. Nanti Nabi mencontohkan malajaki lawan kita saling doa mendoakan. Kita pada dapatan itu saling untung menguntungkan dengan ucapan assalamualaikum. Bahasa kita mudahan ikam salamat, mudahan ikam salamat. Nah, mudahan kita berkumpul ini membawa keuntungan, membawa keberkahan, membawa kebaikan. Jangan sampai menambahi dosa. Nah, itu penyebabnya jadi kita kadang merasa manis, kadang merasa lezat beramal beribadat, akibat hati kita ini banyak penyakit. Oleh sebab itu jalan mengobati hati ini dengan ilmu, dengan amal. Salah satu niat ulama-ulama dulu itu ke majelis hendak membuangi keaiban, hendak tahu dengan keaiban, hendak membuangi sifat-sifat yang celak dalam agama ya. Di antara nasihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kalam yang diucapkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tuba liman amila bi'ilmi. Tuba itu nama satu pohon di dalam surga. Apa maknanya? Beruntungnya Nabi. Siapa nang beruntung itu? Orang nang bisi ilmu, orang nang menuntut ilmu, ilmunya sambil diamalkan. Kadada Nabi memadakan nang beruntung tu nang banyak bisi bini, nang banyak bisi toko, nang sugih. Tetapi jangan Nabi nang beruntung tu umat nang mau menuntut ilmu, mengamalkan dengan ilmu, membagi-bagi dengan ilmu. Mudahan kita sampai segolongan yang dikatakan Nabi, menuntut ilmu, mengamalkan ilmu.
orang yang menuntut ilmu itu dengan niat yang baik, dengan niat yang ikhlas. Sebulan jamaah haji, insya Allah ada perubahan. Asal niatnya baik, yang menyampaikan ilmunya ikhlas, itu akan menimbulkan kita berubah dari jahat kepada baik. Lalu kebiasaannya menuntut ilmu ini kita kolek ya kah? Kayak apa supaya menuntut ilmu ini cangkal semangat? Ingat akan kita menuntut ilmu, hakikatnya kita ini di majelis Rasulullah. Sebab majelis ini dibacakan ilmu Nabi, peninggalan Nabi, kitab Imam Ghazali aja dibaca, sini datang, apalagi Rasulullah, hadir Nabi ya kan. Nah, sebab menuntut ilmu ini kebanyakan kita ini kolek ya kan. Karena jadi kolek itu kadang melihat lawan upahannya, lawan balasannya, isi ilmu ini adalah kesenangan Nabi. Majelis ilmu ini majelisnya Rasulullah. Ilmu yang dibaca ini adalah peninggalan Rasulullah. Ulun bisa beelang ke majelis Syekh Ismail Al-Yamani di Makkah waktu musim haji. Diambil dari kesempatan beelang, tapi Syekh Ismail ini sudah meninggal, anak sidin itu Syekh Muhammad. Ulun lihat di majelis itu banyak tulisan dari hadis, dari Quran yang isinya tentang kelebihan ilmu, supaya nang majelis ini semangat. Nah, maka semangat dalam menuntut ilmu ini setiap masa melemah. Sampai 2 tahun ampih. Kenapa ampih? Kawin. Nah ya kan. Ada nang ampihnya kadada ongkos, ada nang ampihnya sabab napakah. Ilmu, semangat menuntut ilmu. Kayak apa sampai semangat? Ingat akan kesenangan Nabi. Ini kita menyenangkan Rasulullah. Dengan ilmu kita akan diselamatkan Allah Subhanahu wa taala. Dengan ilmu kita mendapat warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilmu napa nang dikaji nang penting adalah tauhid, fikih, tasawuf. Kenapa tauhid dikaji penting? Ini mengenali Allah, mengenali Nabi. Dengan kenal yang menimbulkan cinta lawan Tuhan, cinta lawan Nabi. Ilmu fikih ini mengenal hukum-hukum Tuhan, syariat-syariat Tuhan, yang mana yang wajib, yang mana yang sunat. Kadang-kadang kita ini lantaran kadada ilmu mahimati sunat, wajib tertinggal. Nah, ada di antara kita tuh asik membaca maulid, tapi sembahyang subuh malandau. Nah, salah juga ya kak. Mau makan nang sunat, nang wajib ketinggalan. Nah, termasuk juga pindah cangkal bersedekah, ke majelis, ke masjid bersedekah, tapi utang kada dipunahi. Nah, utang di sini ada utang, di sini ada utang. Padahal tuh kada mesti kita bersedekah sunat. Nang penting dulu utang dipunahi. Nah itu ilmu ya kah. Ada nang wajib, ada yang sunat, yang mana yang halal, yang mana yang tidak halal. Kita gawiannya berdagang berusaha, kadang-kadang ilmunya kada dikaji. Yang penting akunya dapat duit, halal kah, kada kah, yang penting dapat duit. Nah itu bahaya ya kah. Samakan nang kada halal, maulah hati kita ni kada. Samakan nang subhat, kada bisa kita tuh hendak bermimpi lawan Nabi. Tasawuf dikaji ini adab. Kita beramal mesti ikhlas, kita beramal harus berpegang lawan Tuhan. Itu tasawuf. Tasawuf itu adalah ilmu kebersihan hati.
Sabab hati ini nang dipandang Allah Subhanahu wa taala. Lawan siapa kita mengaji ilmu nang tiga ini? Lawan nang ahlinya. Tauhid lawan nang ahlinya, fikih lawan nang ahlinya, tasawuf lawan nang ahlinya. Setiap zaman ada ulama nang ahli itu ya kan. Yang kedua ucapan Nabi, tuba liman anfaqal fadla min mali. Ujar Nabi, beruntung umatku yang kaya, yang mana ini sosial, membantu agama, perhatian lawan urusan agama, sugih tapi sugihnya sosial. Nah mudahan kita disugihakan Allah berkat Rasulullah kesugihan untuk kepentingan agama Allah Subhanahu wa taala. Kaya supaya sugih berusaha yang halal, berdagang, mengikuti cara Rasulullah. Nah, jadi apabila kita sugih sambil wajib bajakat, bersedekah. Jangan tambah sugih tambah apik, tambah kaya tambah engken. Lalu kada berkah. Harus kita pakai akhlak Nabi sangat sosial, sangat pemurah. Apabila kita ni ketujuh sosial tu akhlak Nabi, Allah Ta'ala ketujuh, manusia ketujuh, binatang pun ketujuh. Lamun kita ni sosial, tapi lamun kita apik, bajakat kada mau, bersedekah kada mau, kucing gini pinando. Bah, ja kucing kada mau naik ni bukan apik ja kucing. Nah, jadi kita tuh biasakanlah sosial, jangan apik. Sebab harta ini semuanya milik Allah, datang dari Tuhan, harus kita gunakan untuk kepentingan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang ianya orang nang sugih itu ibadahnya itu sedekah. Sedekahnya banyak, lebih pada nang susah. Selalu menolong lawan orang nang susah. Nah, jadi apabila kita itu membantu umat Nabi, menyenangkan Nabi ya kah. Apabila kita ketujuh bersedekah, rezekinya melimpah-limpah. Ada dulu di Batapura ya kah, sugih sidin. Sampai sidin itu bisi intan bebotol. Kadang nang kicap bebotol, kadang nang uyah aja bebotol, intan bebotol. Napa amalan sidin ketujuh memberi makan. Karena laikam habis datang di masjid berjumat kena singgah ke rumahku. Acara apa? Acara pemakanan ya. Jadi mbah datang makan. Ada nang 10 ikung dibagi makan sidin, kadang-kadang lebih. Itu amalan sidin sosial, buka tangan, Allah Ta'ala buka tangan julodinya. Kada apik dah. Lamun kita kadang-kadang bersedekah itu makanan minta bacakan dulu. Pian minta bacakan apa jangan tolong tahlil. Bacakan aja tahlil 70.000 kali. Bah, kasihan nang tukang baca. Sampai baca tahlilnya salah. Hendak lakas tuntung. Sekali baca tahlil, Nah, ada jadi pahala lah salah baca. Nah, batunjung baca halil pulang, doa haul. Doa haul itu panjang pada doa akuah ya kah? Menjulungi catatan, nanti nang dihaulin lah. Sekalinya mulai abahnya, kainnya, datunya, sampai ke datu Adam. Batu ada sosial tuh apik lagi. Ya kan nang nama datu ini bagus, sekali dibaca utuh ben ukak ya kan. Bisa tertawa malaikat tuh ya kan. Ganjil namanya. Contoh baca doa haul, sekalinya nama makanannya wajib. Kada nasi samin. Bani apik nih ya kan. Cocok jadi musuh Tuhan. Sekalipun alim banyak ibadah tapi apik.
apik tu merasa hak dan miliknya, ini melawan Tuhan, mengaku jadi Tuhan, cucuk jadi musuh Allah Ta'ala. Nang apik, ada lagi nang lebih apik karena mau membaca salawat. Orang kami membaca salawat mandum ya, padahal nabi nang disebut sifat nabi harus kita disuruhkan bersalawat. Itu jangan nabi bakhil, apik sudah kada membagi duit, muntung pulang apik, kada bersalawat, kada memuji nabi. Itu dikata nabi al-bakhil, orang itu adalah apik, kada mau membaca salawat, kada mau memuji Rasulullah. Mudahan kita jangan kayak itu ya Kak. Nah jadi sugih nang sosial, nang pemurah, nang ada perhatian lawan orang lain. Yang ketiga ucapan Nabi, tuba liman amsakal fadla min lisani. Kata Nabi adalah beruntung umatku yang kau menjaga lidahnya. Nah sebab kita ni pala apabila berkumpul adalah kisah Nabi, adalah kisah wali. Bah berkumpul-kumpul kisah acil perono itu ya. Kadang-kadang berkumpul menyembati si anu, dalam kami hari Minggu pengen den, tapi sayang pebiniannya dia halus, lalakiannya ganal kayak apa aja itu. Nah itu nang dipendeng sia-sia. Kadang-kadang nang kita ucapakan ni menyambat-nyambat orang lain. Kumpulan maulid rami, kumpulan yasinan rami, kumpulan membaca burdah rami, membaca rami. Tapi nang sayangnya ya kah, nang maulah pahala amal kita habis namun tungninga. Sebelum membaca maulid merotet pendek macam-macam, padahal membaca maulidnya hanya setumatnya. Tuntung membaca maulid pulang bakesah pulang. Ya nang bakesah Nabi, bakesah wali, bakesah macam-macam. Kadang-kadang menyambat lawan orang lain, sehingga pahala bacaan kita ni kada ada lagi, sehingga wihican nang kita baca ni kada ada manfaat. Oleh sebab itu ulama beramal beribadah itu sulit, menjaga amal ibadah lebih lagi sulit. Nah jadi jangan sampai ibadah kita ni habis pahalanya gara-gara muntung kita ini, gara-gara lidah kita. Kada kita nang mengupat lawan orang lain, tapi kita mendengarnya ya kah? Kada nyaman, kada maiihakan, ya kawal anu iih dia kah? Sama dosa. Nah jadi ya kau mudahan kita dibagi sadar ya kah, disayangi amal. Jangan sampai amal ibadah kita ini habis pahalanya gara-gara lidah ini. Sehingga kata Imam Ghazali, bahaya lidah itu ada 20 macam bahaya. Oleh sebab itu Imam Ghazali orang nang beramal beribadat mesti ilmunya dikaji dulu. Apa yang membaguskan ibadah harus kita tahu, apa yang merusak ibadah mesti kita tahu. Sama pian bahuma makubun harus ilmunya dikaji dulu. Lamun beramal beribadah kada ada ilmunya, bah wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhum maqdudatun la tuqbalu. Amal apa aja nang kita gawe tanpa ada ilmu semuanya ditolak. Nah mudahan kita ini mau menuntut ilmu, mengenal ilmu ibadah, supaya ibadah kita ini terjaga selamat dari ibadah yang membinasakan. Nah dalam kesempatan ini ulun hendak mengijazahkan sebuah kitab. Nah ini kitab kisah Nabi. Kitabnya ini bahasa kita, diulahkan Latinnya,
supaya pian bisa membaca. Nah ini kitab ini manfaat kayak pian hendak cinta lawan Nabi lawan kada tahu kisahnya. Kata Syekh Yusuf An-Nabhani, kalau kita ini sudah tuntung memahami ilmu-ilmu fardu ain, tauhid, fikih dan tasawuf kita paham, ilmu apalagi nang perlu kita pahami ilmu sejarah Nabi. Nah ini kitabnya tentang sejarah Rasulullah. Ditambah lagi di sini ada ijazah membaca maulid, adab-adab kita membaca maulid. Ingin maulid yang kita baca ini terasa manfaatnya, kita pakai adab. Salah satu adabnya bacaannya jangan salah, bacaannya betul. Ini pindah anduh lampu membaca maulid tapi salah baca. Sekali membaca walau qadit tapaksa, nah, salah baca, salah makna ya kan. Bisa juga bang jadi salah baca nih gugup. Nah gugup ya kan bisa ditangkap orang banyak. Ada terbiasa sama pianna kada terbiasa berhadapan lawan pengulu. Sekali menyahut ulun dek imam menikahi pian pengulu nah, bangsat je pengulu. Nah akibat gugup. Membacanya baudu. Kalau bisa pulang kita harum-harum membacanya. Kalau bisa pulang kita merasakan Nabi itu datang melihat lawan kita. Bacaannya betul, pahami pulang maknanya supaya kita itu betul-betul asik kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di sini ijazah 4 macam maulid: maulid al-Habsi, al-Azab, ad-Daibai, al-Baghdadi, dengan ada sanadnya sampai kepada penyusunnya ya kah. Termasuk di sini ada ijazah musalsal. Nah musalsal apa? Musalsal bittikhadil buhur. Nah ya kita tuh pakai pen tuh nah. Ini ittikhadil buhur namanya. Rasulullah ketujuh nah maharumi awak dengan pakai dupa, pakai garuk, jadi sehat awak Nabi itu sehat. Awak Nabi itu sudah harum ya kah? Paluh Nabi itu harum dan Nabi itu suka berharum-harum. Ya nama berempen ini ada ijazahnya. Yang mana sahabat Nabi Abdullah bin Umar itu melihat Nabi pakai garum, pakai dupa, maharumi awak sidin ya kah? Nah ini ada ijazahnya dari guru sampai kepada sahabat Nabi. Termasuk ijazah menyapui tangan dengan minyak harum. Nah dilakukan sahabat Nabi Anas bin Malik. Beliau setiap paginya sebelum beliau itu bersalaman lawan kawal, nah menyapui minyak wangi ya kah? Kita tidak asrangkan namanya menyapui tangan lo dengan minyak wangi. Nah ini dilakukan oleh sahabat Nabi Anas bin Malik dengan basanad, dengan ijazah. Tiap-tiap sanadnya ada cahayanya, ada sirnya, ada kebaikannya. Termasuk di sini ada ijazah salawat yang disebut namanya musalsal bil addi, yang mana Rasulullah mendapat salawat ini dari Sayyidina Jibril. Jibril langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil tangan Nabi ini dilipat ke itu ya kah, Nabil Addi namanya.